nodatou tamata. Wa! Oi! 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 Wa! Oi! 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 Sa vakaturaga saka ena valelevu e Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Wa! Oi! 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 Sa vakaturaga saka tiko ena ilesilesi ni Bose ko Viti na vanua saka i Lutu vei ira saka na gone turaga na Tui Lutu. Nanuma meu sa vakaturaga tale tiko ga ena veidela ni yavusau. Sa lewe ni waqa vanua saka tiko mai ena vica na siga sa oti, sa yacova saka tiko mai na bogi edaidai. Dou raica saka tiko na noqu gone turaga. Sa kalowaci saka tiko mai na ilago. Sa bogi levu sara tiko na vanua. Basika saka tiko mai na edai dua na qaiqai malumalumu, ka ra sa veitalai saka tiko mai kina na iliuliu vakacakacaka. Sa domodua saka tiko mai kina na BSP Financial Group. Ra sa dabe na turaga na manidia, vanua saka valelevu i Bure, vei ira saka na Vunivalu Lei Nabalimoli. Ra sa dabe i Dakuqu na kena mataivalu yaloqaqa, valelevu i Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Mai Burebasaga na nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu, na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. E yakavi saka ni siga edai, keitou qai saka tiko ga mai me keitou mai vakaraitaka saka tiko na lomai keitou ena vuku ni oloolo e rarawa sa bika saka tiko na vanua o Kubuna. Sa ra mai tabalesi saka kina e dua na turaga qaqa ni vanua o Kubuna ena vica na siga sa oti. Turaga na taukei Naisogolaca, na nodra veisemati ena loma ni kabani levu oqo, era turaga era mai dolava na BSP First ena dua na gauna, ka ra sema na nodra vuvale ni ra lewe ni board ena loma ni kabani levu na BSP mai na veigauna sa oti, yacova saka tiko mai na siga edaidai. Bibi kina na neitou basika saka tiko mai nikua, lavea saka tiko kina dua na kamunaga sa ireguregu vanua. A kena isevusevu sa dua na waqa ni vola, na itagitagi ni mate. Nuitaka ni dou na ciqoma tiko na noqu gone turaga ena yakavi vinaka ni siga edai. Sa balabalavu saka na itukutuku ni kamunaga, na ireguregu vakaturaga. Au sa vakacabera saka tiko na vanua e Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba, kena iliu kei na kena imuri, a sosoraki atu. Na ciqomi ena vakarokoroko kei na veidokai. Na iqaiqai vakaturaga ena bogi edai. Kamunaga levu, na iyau levu, na loma vinaka, na loma savasava, na loma dina, na loma ni veikauwaitaki. Sa dina, sa bale na qaqa kei Bau. Sa mai bale na qaqa kei Tailevu, na qaqa kei Kubuna. Sa veikacivi na Kalou. Sega ni dua na tavo kina. Vakavinaka vakalevu na itikotiko vakaturaga mai Kubuna, nomudou cabe mai edai. Yalo ni veikauwaitaki kei na veinanumi. Ra marau, ra taleitaka nomudou yaco mai. Dabe na iliuliu ni wasewase. Dabe na turaga bale ni vanua o Tailevu. Vuvale Kubuna, vuvale Tui Kaba. Sa mai dabe tiko ena vica na siga me ra mai ciqoma na ilakolako vakaturaga ena veiyasai Viti. Lakolako ni veilagiti, ni veivakacerecerei, me baleta na itaukei ni Sagolava era sa mai kacivi na nodra bula. Sa mai dabe edai, dou sa mai tinia na iqaiqai ena bogi oqo. Vinaka saka vakalevu kemudou na turaga, na marama, na lewe ni baqe ni BSP e Viti. Sa nodra masu na turaga bale kei Kubuna na Vunivalu. Kalougata tiko. Kalougata tiko na veiqaravi ena nomudou tomani cakacaka. Cecebuya tiko na droti ni nomudou veiqaravi. Masuti na Kalou bula, soli na draki ni veitalavi ena veisiga sa tu matada. Draki mamaca tiko na vanua. Bula vakacegu tiko na vuvale, na radini vale kei rau na isolisoli. Kalougata tiko na itikotiko vakaturaga na iqaseqase, na turaga na Tui Cakau, na peresitedi, era sa mai solia na nodra tiki ni vanua me mai qaravi kina na soqo bibi, na nodra mai talaci na turaga ni Sagolava. Da duadua vata tiko. Cecere tiko na itikotiko vakaturaga, noda iliuliu tawamudu tiko na Karisito. Mana. Rei dina. Au tekiduru ena yakavi bogi oqo ni sa ciqomi mai Kubuna na nomudou kamunaga. Ciqomi vata na kena yaqona, na kena iyau. Sa ciqomi vata na yalomudou vinaka kei na lomamudou vinaka. A cavuta e vica na kena malanivosa, a vakadeitaka na veiqaravi ena veisiga sa tu e matada kei na kena veigauna. Au sa tekiduru meu kaciva na nomudou kamunaga ena yalo e vakarokoroko, ena veidokai kei na vakavinavinaka. A laveti lomalagi me vakalougatataka na Kalou. Dou sa kalougata na turaga na marama. A yalodina ena kena qaravi na itavi. Ra kalougata na itikotiko i Kubuna. A gole tiko ena vakacegu na gone turaga i Naisogolaca. Sosoko na dra ni veiwekani, cecere na kena itikotiko sa tubu tiko na lotu i Jisu mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Wa, a. Wa, am do, do. Vinaka saka. Sa taba saka tiko mada. Na yaqona saka na iyau e levu waliwaliu. Am do, do, am do, do. Vinaka saka. Dou tama. Wa! Oi, oi, oi. Wa! Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko na ikabani levu ni BSP ena noda vanua. Sa umana saka tiko mai na kabani na BSP Life, BSP Bank, tabe tiko mai kina na kabani levu na BSP Financial Group. Wa! Oi, oi, oi. Sa dabe saka na turaga manidia liu, na imudumudu ni lewa ni BSP Life. Me nomuni vanua saka, kerea me vosoti, au sa cavubaleta saka tiko vei ira na kena turaga na iTaukei. Dua bulu na kamunaga mai tubera e matamudou na turaga. Sa kamunaga saka tiko mai Kubuna. Ra kamunaga saka tiko noqu turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kamunaga saka na turaga na wekadra, na Roko Tui Bau na kai Vusaratu. Sa dabe saka na masi ni vanua o Tailevu, sa kacivi ira vata o Kubuna ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Era mai tiko ena itikotiko ni qaseqase ena vuku ni veiqaravi dau cabe saka tiko mai kina na turaga kei na marama ena bogi vinaka edaidai. Sa tiko saka na ilesilesi ni lotu Wesele e Viti, turaga na italatala qase, na tabacakacaka o Bau, nodra vanua e Lutu, vei ira saka na turaga na Tui Lotu. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na yalo vakaturaga. Kamunaga saka mai tubera. Oqo na ivono ni yalomudou na turaga. Na iulivaki ni yau. Na ivakamalua ni yalovinaka sa cabe mai kina na ilakolako bogi ena siga edaidai. Dau vosota na balavu ni bogi. Mo dau yaco mai, mo dau mai vakalougatataka tale ga na veiqaravi e vakayacori tiko ena iqasiqasi ena waqa ni vola levu dau kauta mai. Sa vakavinavinaka saka na vanua o Kubuna. Ena nanuma vuku rawa mo dau cabe mai kina ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda vanua, mai kacivi saka kina e dua na bula qaqa da rokova saka tiko ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au sa vakacabera na kena vosa, na yaqona na kena isevusevu, kabani levu na BSP, na vanua, dogo ni bure e tolu na noda vanua, kena imuri e Sossoratu. Mai ciqomi saka ika na kamunaga na maserau ni vanua. A cabe saka ika mai noqu vale levu i Kubuna vei ira na uraga bale na Wikaba. Dou sa amania ika na kena dali. Vanavana oqo i wara mai vanavana vavulagi. Vanavana ika vavuvale. Kei au sa kalougata ni kei ni au na madigi me kei au mai sogo ia na reguregu vua na uraga bale sa kacivi nona bula. Na isema e sema na au kei Naisogolaca, e sema na veiwekani qoi ena veiqaravi vakacakacaka vaka kina na isema vavanua. Keu sa mai dua vaiyania me keu mai omani keu laurai na eu yalovaa ena kena sa mai kacivi e dua na bula yaga kei Viti. Kena mai vakayacori ika na veiciqomi na yalo vakauraga. Keu sa kidroa, keu wara me keu namakia, na vakalevu, na vakalevu na bikabika, na vakalevu na yalogu, na vakalevu na yalo vakauraga. Dulaki saka ika na noda kamunaga vua na Kalou bula. Sobu ika na nona veivakalougatataki loma ni vuvale. Ra vakacegu ika na vanua. Ra gole ika na vakacegu na au kei Naisogolaca. Mana. E dina. Au lokia saka tu na wa ni kamunaga. Na kamunaga sa cabe vakaturaga sa tu ga mai na vanua. E Kubuna gone turaga na Vunivalu, na Tui Kaba, kei na kena isasavu kece sara. Na kamunaga, ra dabe sa tale tu ga kina na ilesilesi ni Bose ko Viti. Na gone turaga na italatala qase ena lomasaga ni tabacakacaka o Bau, lomasaga tale ga ni wasewase ko Bau. Ni bula vinaka saka. Na kamunaga sa cabe vakaturaga sa tu ga ina kabani levu sa oqo na BSP Financial Group Limited. Ena kena ulusaga ni veiliutaki era sa dabe saka tiko e matamuni ena bogi vinaka nikua. E buri vanua, gone turaga na Vunivalu, Lei Namulibale, kei na kena isasavu kece sara. Kei na mataivalu qaqa era sa dabe saka tiko e yasaqu, era dabe tale tiko ga e dakuqu, turaga kei na marama. Era sa yaco bogi saka tiko mai na bogi vinaka nikua ina vanua i Kubuna, gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba, kei na kena isasavu kece sara. Matanitu veiwekani Burebasaga na Tovata, I loma sa ga noqu vale. Gone marama bale, Roko Tui Dreketi, gone turaga na Vunivalu kei na kena isasavu kece sara. Keitou yali namaka me vaqo na irairai ni noda sota na bogi nikua. Sa keitou dabe tiko mai, vosa tou na talanoa ga vakalekaleka. Tou sa dabe saka tiko mai na loma ni lori, sa veiveisau tiko na ilakolako ni reguregu kece. Vaka keitou sa na via sega beka na bogi nikua. Keitou ciki toka ga, keitou sa nanuma, bogi tiko ga nikua me keitou na cabe mai kina. Era sa sigi tiko wale kina na turaga na marama ena loma saka ni kabani vinaka oqo na BSP Financial Group Limited, me ra cabe saka mai, me ra mai dua saka vata ga kei kemudou na turaga. Na oloolo ni rarawa sa mai sega saka tiko na vanua vakaturaga o Kubuna. Sa vakavinavinakataki sara tiko kina vakalevu na itovo ni veivakamenemenei, itovo vakaturaga dou sa mai vakaraitaka tale na bogi nikua, dou mai vonoта saka tiko kina e dua saka na tabua levu, kamunaga saka e levu. Ciqomi saka tiko na nomudrau ivono, na ivakavinavinaka levu. Vinaka sara vakalevu na veivakataukeitaki saka tiko. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki saka tiko. Sa nodra mau saka tu na lewe ni cakacaka na BSP Financial Group Limited ni na dua na siga vinaka vei keda na vua ni siga sa vu toka vei keda, meda na tala sa vinaka saka tiko kina na iTaukei na iSogolaca. Au sa vakacabera saka tu i lagi, vosa na Kalou bula, Jiova da dau qarava saka tiko veisiga. Na nomudrau kamunaga kei na kena yalo e sa lavasa saka tiko mai kina me sovaraki tiko ga mai kina na kena veivakalougatataki. Ra gole saka tiko mada ga na vakacegu na iTaukei na iSogolaca. Da tiko tale ga mai na vakacegu keda na wainimate. Sosoko tiko mada na noda dra ni veiwekani, noda imadamada tawamudu tiko na Karisito. Ia meda sa vakarorogo tiko ga vei Jiova meda bula. Mana e, e, oya. Ia, e. Vinaka saka.